ngày nay chỉ ngày tì đập bom pel đập bom pi khai mi tu na năm pi pon mà phải bay bom miền bảy hà internet bảy những sai tới cái lưu ban đã lo bong tích cái lần gì đó lừa hồn bom có thể nè để tuột bên đó mở ban tuột bên đó mở bom chẳng xong sai làng binh chẳng o ấy môn thơ ca bị phía xôm sẵn lạp chìm riêng một bót cỏm chìm lòng chương tha bố rốt khám mái chìm chá hôm nay đơn biên xâm đến đi to tên đi control từ lâu to từ thiên này chưa chim riêng này còn chim non chương tha bồ rốt mai chim chạm nai bông lâu to từ tiết đôi sào chiều tới khơi chim riêng muối chiên bị bôn bị sạ bồ chia bông lo xôm chạm bôn bị sạ bồ chiên tách tụ bầy bun sáp chế ban cả lòng từ hai cái đói tâm bây chỉ kết tự do lựa tâm lai của Phật Sa Sơn còn chìm riêng những chiêm đời cầm play mới mua sona with music music còn sôm o kun hàng chìm riêng những hay cả nhà pi nè chiêng cứ cả nhà o cái chân đà cái nhà om cái bị chân đà muối cái nhà muối tiết bù lõm cái nhà lõm cái bị trò này bù côn phu không pin đã côn phu bù dụ tay bù
chiêng vừa rốt bom ở chiêng bồn bồn sạp bồn chía bom chiêng sạp bồn bồn sạp bồn chía thì mới chỉ cất được vô bồn bồn sạp bồn chía nữa bom chiêng bồn sơn bom Thank you.
ពោសូមឡាយអំណរគុណដល់ក្រុមភ្លេងសូណាវិចញូស៊ីកពោហើយសូមអរគុណផងដែរចំពោះកញ្ញាពីរនាក់ដែលច្រៀងបទបុណ្យភាសាបុជានេះគឺកញ្ញាមួយឈ្មោះឡងកែពេជ្រចិន្តាឡងកែពេជ្រចិន្តាមួយកញ្ញាមួយទៀតកូនភ្លោះផងបង កញ្ញាមួយឈ្មោះឡងកែវពេជ្រចរណៃបងមួយបងកែវពេជ្រចិន្តាមួយបងកែវចរណៃបងចម្រៀងជ្រៀងយ៉ាងពិរោះបងសូមអរគុណកញ្ញាពីរអ្នកផងបងបានច្រៀងដែលបើកឃើញនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube Facebook សូមអរគុណចំពោះការលើកតម្កើងពុទ្ធសាសនាតាមបទចម្រៀងបុណ្យភាសាបូជានេះពូជិរិងក៏មានន័យថាបុណ្យភាសាបូជាច្រៀងបែបមិនក៏ដោយប៉ុន្តែក្នុងន័យហ្នឹងន័យបុណ្យភាសាបូជាដោយគ្រប់ពុទ្ធជាម្ចាស់កញ្ញាក្មេងក្ពេកបើអាយុបើជាង 10 ឆ្នាំ 5 10 9 10 ហ្នឹងពូហើយជិរិងយ៉ាងពិរោះហើយមានជិរិង បទ ភ្លេង សម័យ ខ្លះ ខ្លះ ទៀត ប៉ុន្តែ គាត់ លើក យក ចំពោះ ការ ច្រៀង ខាង ប្រវត្តិ បុណ្យ ភាសា បូជា នេះ ពូ ហើយ ក្មេង ក្មេង វា ដាក់ សម្លេង ជាង ពិរោះ ពូ ដោយ ចាស់ ចាស់ ជាង ពិរោះ ក្មេង ក្មេង ពូ ហើយ ហាត់ ហាត់ ជាង ប្រើ ពាក្យ ត្រូវ ទៅបី បែប មិន ក៏ ដោយ ប៉ុន្តែ បាន នៃ ថា លើក តម្កើង ពុទ្ធ សាសនា សូម សរសើរ ក្រុម ក្រុម ហ៊ុន សូណាវិច សូម សំពត music បាន ច្រៀង វត្ត យ៉ាង ច្រើន ប៉ុន្តែ បាន ឃើញ តេតតង ពុទ្ធ សាសនា មក ចប់ នឹង គឺ បុណ្យ ភាសា បូជា ហើយ មាន បុណ្យ ចូល ឆ្នាំ ឯ មាន ជា តែ ប៉ុន្តែ បាន ចាក់ ក្នុង ទី នេះ ទី គាត់ យក មក បត់ ជ្រៀង បុណ្យ ភាសា បូជា យក មក ចាក់ ដើម្បី ឲ្យ តម្លៃ ដល់ ពុទ្ធ សាសនា ហើយ អរគុណ ដល់ ក្រុម ភ្លេង នឹង ផង ហើយ អរគុណ ដល់ កញ្ញា 2 នាក់ ហើយ ខ្សា កូន ភ្លោះ ទៅ ទៀត ពូ កញ្ញា 2 នាក់ កូន ភ្លោះ មួយ មួយ ឈ្មោះ ពេជ្រចិន្តា ហើយ មួយ ឈ្មោះ ពេជ្រចរណៃ ពូ ជាង ដល់ ពិរោះ សូម សរសើរ ហើយសូមអរគុណផងចំពោះក្រុមហ៊ុនដែលតែងបទចម្រៀងភ្លេងនេះហើយកញ្ញាពីរនាក់សូមអរគុណជូនពរឲ្យបានសុខភាពល្អអាយុយឺនយូរហើយការរៀនសូត្របន្តឲ្យបានដល់ថ្នាក់ខ្ពស់សូមសុខសប្បាយពរកញ្ញាពីរនាក់ហ្នឹងពរបានជាងចម្រៀងពុទ្ធសាសនាតើឥឡូវតទៅទៀតសូម តើតងផ្លូវនយោបាយតើទៀតបងប្អូនមុនយើងនយោបាយសូមតេតងគ្រឹះសាសនាបន្តិចចុះបងប្អូនយើងគ្រឹះសាសនាបើអត់ជាប់បើអ៊ីនធឺណិតមានបញ្ហាគ្រឹះសាសនានេះគឺមានកំហុសមួយផ្សាយនៅស្រុកខ្មែរមានកំហុសមួយថានរណាដែលជឿគ្រឹះសាសនាខ្មែរណាដែលជឿទៅជន់ពុទ្ធរូបសិនជន់ពុទ្ធរូបនោះធ្ងន់ណាស់ សាសនាពុទ្ធរូបសទ្ធិមនុស្សធ្ងន់ណាគឺសាសនានោះពុទ្ធទៅឲ្យជន់ពុទ្ធរូបមានម្នាក់ទៅបានលើសូមម្នាក់និយាយគឺឲ្យជន់ពុទ្ធរូបជាមួយទឹកលេងបាបឲ្យជន់ពុទ្ធរូបហ្នឹងហ្នឹងគឺមានសាសនាដទៃគឺពុទ្ធសាសនាមកលើដំណឹងមួយគឺទៅកសួងធម្មការដូចជាចង់ឲ្យធ្វើច្បាប់មួយគឺកុំឲ្យអ្នកពុទ្ធសាសនាមើងងាយសាសនាដទៃបើតាមពិតអត់ទេគ្មាន
ពុទ្ធសាសនាមួយងាយសាសនាទីអត់មានទេទាំងព្រះសង្ឃទាំងព្រះសក់ស្ងប់ស្ងៀមពុទ្ធសាសនាពុទ្ធអត់ពុទ្ធអរញ្ញត្តិឲ្យមួយងាយសាសនាណាមួយមិនមែនសាសនាទីស្អីក៏ឲ្យធ្វើបាបបៀតបៀតគេទេក្នុងយូរឡងដល់បែរលិនហើយរហូតដល់អង្គការសហប្រជាជាតិទទួលស្គាល់បុណ្យភាសាវិជា ថ្ងៃទី15ធ្នូ1994ដោយការបំពួនទួសបុណ្យសាជាបុជាជាបុណ្យអង្គការសហប្រជាជាតិមកពុំដោយពុទ្ធសំដែងធម៌មួយដែលធ្វើឲ្យសុខសន្តិភាពដល់ពិភពលោក Peace in the World ឡាពេដងលំងគឺរឿងនងយូឡង non violent មិនបៀតបៀនទៅវិញទៅមកជាសុខសន្តិភាពពិភពលោកពុទ្ធប្រកាសចឹងបងឯអង្គការសហប្រជាជាតិចាប់ចុះចំណុចនឹងមួយរឿងធម៌អហិង្សាកម្មបៀតបៀនគ្នានឹងជាសុខសន្តិភាពពិភពលោកឥឡូវវាគ្រឹះសាសនាតើដើម្បីឲ្យគេជឿថាជឿសាសនាគ្រឹះមានត្រូវជន់ពុទ្ធរូបឲ្យខ្មែរជន់ពុទ្ធរូបអានឹងធន់ណាបាប កម្មធ្ងន់មលោកសិទ្ធិមនុស្សធ្ងន់គឺសាសនាដែលផ្សាយនៅស្រុកខ្មែរនេះពូតើហើយក្រសួងធម្មការនឹងធ្វើបង្កើតឲ្យអត់មានលវលសេះសោះហើយថាមានអន្តិតមួយនឹងមិនមែនទេអន្តិតដែលសឹកពីប្រសក់ទៅទៅជួលមានទៅជួលគេជួលអត់ជួលលុយជួលគ្នាទៅផ្សាយសាសនាគ្រឹះហើយបង្អាប់សាសនាពុទ្ធអានេះអន្តិតនឹងចាប់ប្រយ័ត្នទៅសាវជាដឹងមើល អន្តិតណាដូចមិនលឺប៉ុន្តែចាំមើលមកហើយគឺសាសនាមលោកសិទ្ធិមនុស្សត្រង់ដើម្បីឲ្យខ្លួនជឿថាជឿគ្រឹះសាសនាទៅជន់ពុទ្ធរូបតើមានទេពួកគេនិយាយច្រើនគ្នាណាបើតើគ្រឹះសាសនាធ្វើយ៉ាងនេះបើហើយមានកុនមួយនៅក្នុង យូធូបហ្វេសប៊ុកមានគាត់នឹងបតែងបតែងបង្អាប់ពុទ្ធសាសនាពុទ្ធហើយលើកតម្កើងគ្រឹះសាសនាដោយយោទួឲ្យគឺភូមិមាឃើញរូបព្រះសង្ឃភូមិមាហើយបថតទៅហើយមិនអ្នកហ្នឹងធ្លាប់បួសរៀនហើយសឹកទៅទៅចូលគ្រឹះហើយដើរតួថាខ្លួនជាសពឃើញមានផ្លូវ2ផ្លូវ1ទៅកាន់គ្រឹះទៅកាន់ឋានសួគ៌ហើយមួយទៅកាន់ឋាននរកហើយទៅស្ដី គឺសាសនាថាអ្នកណាមិនជឿគ្រឹះសាសនាធ្លាក់នរកបងគេមិនជឿខ្លួនថាឲ្យគេធ្លាក់នរកបងហើយឃើញយកពុទ្ធឲ្យឆេះក្នុងភ្លើងនរកបងគឺថាបង្អាប់ពុទ្ធសាសនាថាប្រតិគ្រឹះសាសនាហ្នឹងមើលងាយពុទ្ធសាសនាបងហើយអាត្មាកាននៅពីដើមនៅខាវិដាងកាលគេជឿយោជន់ភាសខ្លួនថានៅខាវិដាងសម្លេចខោសនន់វាយាវហ្នឹងក៏អាត្មានៅហ្នឹងដែរគឺ ធ្វើអធិដ្ឋានស្មឹងសមាធិឲ្យសុខសន្តិភាពកើតមានដល់ប្រទេសកម្ពុជានោះគេលោកប្រមូលសាសនាអ៊ីស្លាមសាសនាមូស្លីមនៅថៃគេសុខចិត្តមកអធិដ្ឋានរួមគ្នាហើយគ្រឹះសាសនាគ្រឹះខ្មែរហ្នឹងអត់ធ្វើឯងតឹងរឹងអីទៅថាមិនអធិដ្ឋាននៅកណ្ដាលវាលអញ្ចឹងទេគេធ្វើអញ្ចឹងពុទ្ធហើយ សាសនាទេគេមករួមគ្នាគឺសាសនាក៏មករួមគ្នាដែរគឺសាសនាខ្មែរគឺសាសនាអត់ប្រមោអត់ប្រមោអំពុទ្ធអធិដ្ឋានទេសូមសុខសន្តិភាពដល់ប្រទេសកម្ពុជាកាលនៅមានច្បាប់ការដោះស្រាយបញ្ហានយោបាយមិនទាន់ត្រូវរើគ្នានៅឡើយទេគេសម្ដេចខោសនន់លោកធ្វើអធិដ្ឋានចិត្ត ឲ្យខ្មែរបានសុខសន្តិភាពប្រមូលសាសនានៅថៃអញ្ចឹងមានគ្រឹះសាសនាមានអ៊ីស្លាមទៅអ៊ីស្លាមគេមកពូឯគ្រឹះបរទេសមកប៉ុន្តែគ្រឹះខ្មែរគេទៅតឹងរឹងណាស់ពូតឹងរឹងណាស់តែមិនអធិដ្ឋាននៅកណ្ដាលវាអីចឹងទេពូអត់មកទេហ្នឹងខ្មែរនោះធ្វើអីគេធ្វើខ្លាំងធ្វើហួសធ្វើហួសទៅជឿហួសដោយខ្មែរក៏ហោមពតពតអញ្ចឹង ដល់ធ្វើក្រហមក្រហមហួសកុំនេះហួសហួសពីសហភាពសូវៀតហួសពីចិនកុំនេះម៉ៅសេទុងទៀតបើធ្វើឲ្យធ្វើលើសគេកាប់សំណាប់ជាតិឯងឃើញណា
và là nguồn khảo nó cứ chân ta thơ thơ lơ ấy bờ châu sát na kê nó thơ lơ bờ tết đi sát na ấy ấy từ thà ăn tết khla được cái oi lui chờ tới châu khô sát na oi sát na cứ đúng tâm miền mà nè sai phải chỉ miền từ bảo tâm miền ấy cứ sát na nó thà chui chui không ai cứ chui ở điện sốt vẫn ở điện sốt ở nắng từ khô sát từ đào tua khô sát ở sát na cứ nộp tiền cam chi nộp tiền khoái bơ chui nó miền chui bật bọt để tiền nó put sát na ở miền lệ khăn ở miền trọng bàn ấy thì chui chui miền tiền mà chui sầm cùm mà đâu miền chui chẳng ấy vô cái từ prà đâm bay khô sát sát na khốn ở từ bằng áp sát na được tiền ở thì bơ miền tiền nó put sát na miền chỉ tiền để tiền si chân uồn ôi lưới từ mờ cái mối chẳng ôi bàn say mối anh đang miền tiền đấy bữa đó là tiền cái ở trong bàn ấy đấy cái một áp nẹt từ tây đấy bố cứ sạt ná nó cứ chui lưới ở riêng ấy sâu tới đâu chết đằng ấy ở mà chui khô xa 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 bọc luôn ấy trong chấm nói mối để chạm chấm nói nhỉ từ đâm bay ôi bộ đang chưa thấy thì chui cứ sạt ná miền ôi vô bột đồ ôi tròn bởi chọn một bộ bên nó chưa sẵn sàng cơ hội anh đang lộ sự thị một thôn là cực sẵn sàng nó sọ khó mai nó ra khó mai nó cứ thở cho khăn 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 trâu mấy là khăn lộ sự thị luôn chỗ sẵn sàng kê nó mới nghe sẵn sàng bọc luôn tôi vô chương thì chọn bộ bộ rô bộ anh đang bảo chưa thay cho cực sẵn sàng so mấy bộ cực sẵn sàng đó bởi คือศาสนาบอลเต้คือศาสนาบอลเต้ด้วยจะเหมือนคลังด้วยคือศาสนาขมายเลยขมายนั้นคลังอ่ะว่าเธอไอ้เธอหูนึกนึกข่าวดังสำหรับโคสนนนผมโบศาสนาต่ออยู่หมดอธิษฐานได้หนอหมดสมังสมาร์ตอ่ะส่งมาขมายบานสกสนหรือเพื่อพวกขมายในเมืองจำบังหรืออะไรกันนั้นไอ้ศาสนาไทยอิสลามกี่เมาบ่มุสลิมกี่เมา ค่อยจะคือหมายอ่อนมาคือใครก็ตั้งแต่ตั้งมันอธิษฐานกระดาลเวียเลยถึงตั้งหัวปอตั้งหัวมันจะขอบิ้งปอครับเติร์นนั่งนักข่าวดังปอจังคือหมายนะไอ้เธอไอ้เธอเลิกกี่ไอ้เธอไอ้เธออยู่ปุ๊บปุ๊บถูกแต่จวนได้ปอเออลบสถิมดูขอบไอ้ทรงธรรมกาอัลลอฮ์ดังเลยไอ้เต้กาเปียปุตสนาเจสนาระบอร้อนน้อ ไอ้กิจวัตรพระพุทธองค์ตั้งแต่เมื่อดังเด้เหมือนดังเด้สายปุโรหิตโหหายแต่คือศาสนาโยกพระพุทธอาจารย์บ่จวนมากิจเจอแต่โจคือศาสนาเมียนบ่นั่งจังอ่ะบ่ไอ้อัตการเป็นศาสนาบอกล้วนเอาลบสติมุตแบบนั้นตุลาการแต่กัตโตปุคือศาสนาอันนั้นลบสติมุตไอ้คือศาสนาแต่โยธา อันนั้นพุทธศาสนาสโลว์เลยอันนั้นบิดเบือนอะไรเนี่ยบ่นไอ้ปะปอลมุสลิมเบอร์โลเบอร์บ่งกบฏกอเลยนะไอ้กบฏกอเลยปะปอศาสนาคริสต์อันนั้นก็ศาสนาอิสลามเบอร์มุสลิมเบอร์นั่นเหรอไอ้พุทธศาสนาไอ้ตัวโยปุโรหิตจวนนั่นไอ้กระทรวงธรรมการเธอบอกเฮ้ยอ่ะแล้วสาวเชียวกระทรวงธรรมการตัวโตเขาเต่า ต้องสาวเชียวเมื่อแต่คริสต์ศาสนาอ่อยอ่อยชวนพุทธลูกจังเด้ปะปะเรื่องยิ่งชันเพื่อนน่ะอ่อยชวนพุทธลูกไม่กระทำโลกสติศาสนาตัวเตยในการคริสต์ศาสนาการตะกี้อ่ะไอ้ไม่ได้ลืมโดยท่าอ่อยจองเธอฉบับมวยก็มอยเนี่ยพุทธศาสนาบิดเบือนศาสนาเตยขมิ้นเตยเนี่ยพุทธศาสนาต่างประซองแต่ก็ห้องมันได้ยิ่งศาสนาตัวเตยอ่ะบิดเบือนศาสนาเตย มันได้นึกพ้องก็มาถึงบับตัวเจียอาครุนไอ้สลดบดจากไอ้เธอฉบับไปอาคือศาสนาลบสติมนุษย์เนี่ยจวนพระพุทธรูปอ่ะจัดการว่าไอ้มวยเต้ตมาเคยคนปุกคือไตยนั่งก็คือไตยนั่งคนนั่งไอ้ภูมิเมียดาตัวเมียนปุสคอยปุสสังภูมิเมียไอ้คอยปุสสะมันเนี่ยไอ้ปุสสะมันเนี่ยดาตัวปุสสะมันครอบบัว ไอ้สักเต้ามาโจครือโจครือก็แต่งใจเยอะนั่ง
thà nè nam mình chưa cư sát ná thuyền rộ bộ ôi bộ bốt thuyền rộ thế nè khôn phương chè khôn phương chè ôi bộ bốt thuyền rộ thế bộ bởi mình chưa sát ná khốn ôi cái chôn rộ bộ nâng thua nà thua nà bộ cử sốc mai nâng tập bạy giác luôn này luôn ai cầm bùm rộp tìm đồ nâng tập cử bỏ tế cái chỗ đáy thế đáy mình thắng thua cử mai nâng khăn áp thưa khói khó hóm thưa lơ khỉ lơ xã biết sự viết mê cùng đi lơ chân cả hòm bộ thưa ấy thưa lơ khỉ ấy đôi bạn chỉ cho thằng ấy thưa ấy chẳng thưa lơ lốp thị núm lốp lơ ấy để kê thưa bà hị ca mình từ mình từ boss nào vẫn đứng đợi sẽ mình nói phương tiến để kê bị boss nào nói phương tiến kê sai phương tiến mình nói kê mò vô lê lối liên lệ thật quá ai cái xa nam mối cứ xuống hàm tới cái chôm chi rồi ở hài tia xây tiết tia xây tiết cái chôm chi ở hài từ xuống có phương tiến chỉ bạ môi đó hài chôm chi xuống hàm tới đó hài ôi bà sản ọt ôi bà sản ọt rồi ta bờ dây bà chân bón bà sản ọt krom bà sản không dự cản ta mình có cái bọc bọc to tới chăm bị vô lấy xe ra xuống cô chỗ bọc cô chỗ bọc là các bạn khối ra cô chỗ bọc này vừa tự vô lấy xe nó có hai cái xa nào mùi vậy tưởng hãy đọc xuống hàm tí xóa xuyên tố số là ăn dễ xóa tìm phát tạm khả kì tạm khả kì hãy cầm bực xa thông rồi ta thông nơi nước có hai ở đây bộ hai ở đây อันน่ะอำนาจจนขบวนบ่นៅเรื่องอำนาจจนขบวนติดเพิ่นถ้าឲ្យเครื่องเตียนจูรุบาสนาเตไปจอกบาดได้เพิ่นเปิ้นเปิ้นอภัยติบ่เครื่องเตียนเหมือนบ้านไอ้นั้นอยู่อำนาจบ้านเด้គាត់บ้านคลาสไอ้บ้านนั้นอัตถานรอบใหญ่เพิ่นไปสาบบ้านเด้ถ้าគេปงเสิร์ฟอังกฤษมื้อแต่ปะปิจิชนจัดตั้งโกจบบาสนาเต็มๆๆ គេទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការមិនទទួលស្គាល់គេពងពិនិត្យទៅនឹងហើយខ្លួនឯងទៅម្លេងភ្លើងទីបានបានណៃខ្លះកងពលថាគុំស្កាត់ហ្នឹងបងមើលមើលទៅជាយល់លេះយល់លេះទេគឺគ្មានខុសអីទេយល់លេះមិនចង់ឲ្យភ្លើងទីចូលរួមថាតើឲ្យភ្លើងទីចូលខ្លះទៅបានសំឡេងខ្លះដើមមានបាឡិនបាឡងទៅក្នុង អំណាច ព្រោះហើយមានតុល្យភាពក្នុងអំណាចទៅអត់ណាព្រោះអត់អានេះទៅតឹងតឹងហួសមកហើយដល់គេធ្វើចង់ធ្វើពហិការមិនទៅបោះឆ្នោតអីទេធ្វើច្បាប់មួយដាក់ទណ្ឌកម្មរដ្ឋខ្មែរណាទៅគេឲ្យគេបោះអសរអីណាបើគេឲ្យអសរឡាញ់អាពំបីដប់គេអសរឡាញ់ទៅគេឡាញ់ភ្លើងទៀនមកក្រុមហ្នឹងគេមិនចង់ទៅបោះឆ្នោតដល់ហើយថាបើ ទៅគូគវិញក៏បានមិនទៅព្រោះប៉ុន្តែគឺបើជួយសេរីនិយាយពាក្យមួយដូចពំតំណោតឲ្យកែសំឡេងឡើងវិញថាបរតខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសក៏ធ្វើពហិការទៅបោះឆ្នោតនៅតែនិយាយវិញតែធ្វើពហិការបានតែអត់ទៅបោះឆ្នោតទេមិនគេនិយាយថាធ្វើពហិការមិនទៅបោះឆ្នោតទៀងមិននិយាយចឹងបើថាទៅបោះឆ្នោតកុំថាធ្វើពហិការ มันไม่อาจมีบ่เวมันเด้มันถือพิฆาตเอ่อโครงการบัชนาอันเตอันนี้ถ้าถือพิฆามันตบบัชนาตัวนี้ถือพิฆาตบัชนานั้นบ่ได้ทําให้นึงบ่ชื่อสิสะไรตัวนี้ล้างวิ่งอันนั้นอย่าอธิบายนั้นนี้ล้างวิ่งพอโดยฉะนั้นที่ถือพิฆามันตบบัชนาหรือก็ตบบัชกู้ควิงก็ว่าโดยสาคลวนเลยเกมเอาเก เพลิงเตียนมอยเพลิงเตียนទៅបោះឆ្នោតបាទគេធ្វើអញ្ចឹងព្រោះទៅបោះឆ្នោតអីណាពួកគេអត់ពេញចិត្តបាទតតិគេអត់ពេញចិត្តទេគេពេញពេញភ្លើងទៀននឹងមកក្រុមនឹងដែរជិតពី2លានសំឡេងហ្នឹងពួកគេថាអញ្ចឹងហើយតបិតគេបោះឆ្នោតដំណាងនេះតបិតគេហើយពេលហ្នឹងគេមើលថាបោះឆ្នោតដោយមាននយោបាយ សលុំទលាយមិនខាខាំងមិនបកកើតឧបសគ្គដល់គណៈបកណាមួយទេឥឡូវបកកើតឧបសគ្គបកប្រជាជនបកកើតឧបសគ្គអកោជបនេះ
mình ở phường tiến chùa ruộng bảo chót yêu lệ khóa ai cái xa xây thà nó chỉ lệ đây chỉ phơi nhiều bài xót xát biết khóa ấy đây ở bảo chót cứ xuống mà tới xu score rồi ơi hai cái ở cái bảo chót không còn bức xa không xa thêm tiền biết khỏi mình có ở bảo to tới chỉ khuôn bậc cát ở bức xa bờ nắng hay là cái thơ phi cá thấy cho bạn một tiền đã toàn là cam là cái mình ở cái show cho một bọt sao khối nha mà bà bây giờ nhớ khối nha có ba khối nữa là có ba khối chứ ừ nên coi nhé anh lên gì đó là dụ bài đừng tích về lớn các bà khối thứ hai đấy ban chị bỏ rớt của em trong tập bọt sao bỏ rớt của mẹ là mình chưa là bọt sao là sao để bạn kia được cái bình chất lúc mình nói cho chúng ta tiền là nó có cái này cái trong tập bát sanh từng bát sanh này na đấy bậc luôn mọi cái miền sự thị bạn đang mọi miền sự thị cho chúng một bát sanh bờ bờ sân ao phượng tiên từ lọt mà vinh bờ miền bờ gió miền ta ao khmer ba ao an ra chế cổ bông kết ta bát sanh tâm ăn pro bờ ăn pro lấy ta ăn lấy cầm toàn hô bê lấy bảo ai phượng tiên từ lọt mà vinh bài thơ sẽ bạc tiệt tề bộ bây giờ các vật không ai tự bỏ sao lại bỏ hàng nam đang cái vật bỏ hàng ai luôn từ lộp lấy cái môi cho mọi lượng cái nạp bạc sầm cross chết kìm lấy cái mà đo hỏi và đi thầm bảy trăm bạc bị sang bảy trăm bạc nào đó ta lướt sầm lên tích bạc bây giờ chôn thực bạc tiệt đại bộ ai phượng tiên bên cái nạp bạc sầm cross chết đó bạc sầm cross chết mình toàn ở cái rồi làm với nhau cái rụng bỏ sót miễn ăn nhau cái nã còn phượng tiến chỉ bạn tội muối bỏ sót tới miễn sầm lên kha hay bạn chỉ trốn bằng ạ tầm nào tiền nữa anh nâng hay từ thứ chữ bắp cái mình trong tập bỏ sót thứ chữ bắp đã tuần cam là cái thèm tiền khối nè à luôn ấy bậc cao đường mà bạn để cái loại bỏ sót mình ỏi từ bỏ từ từ bỏ ỏi là nào rồi cái đó thì thầm từ đó nó bỏ ỏi là bởi vì để cái bỏ ỏi nó luôn lấy cái cho mọi cái miễn dịch thị bạn nó miễn dịch thị lương tiền nó bỏ cho nó từ cái điểm từ xong hai xong phó bây giờ thì như vậy cứ xong hai xong phó của đừng từ bỏ ỏi là nào rồi bởi vì ở bên chết bạn bấm bay nó cái ỏi bạn phần về nhé cái ở bình chất tiền rằng nó chứng bạn như vậy đó là bạn phượng tiên thì anh nhà thổ cô cho bò về vùng miền bành hà khla ấy sự bạc bố thử ấy lấy bộ tâm nang riêng mình bây giờ là tới hai ở tiền đang tờ tờ tiền này tờ tăng hua cái đó ở trên sầm bốn cái đấy được bậc hương được oh hay trong thứ bạc cái tiền trong đã tuần cam ở cái show chụp hình nào tiệt đấy bơm bây giờ bậc cao đường này à cô ấy bậc cao đường mình ở phường tiên châu ruộng bao nhiêu nào ở đây khó ăn miền này ăn miền khỏi đi vẫn về thơi chẳng mỏ và bạn chỉ chuyên về thơi chẳng mỏ tôi không ai cả hóm bột được tăng trong ở tăng trên xã phía sử viết tăng trên chân cùng đi mau sử tung tiền vẫn về ngọt đấy nó về ngọt đấy về thơi khô khô hạt ở xong hai xong phần cặp xong lắp không ai bộ hay CIA bằng CIA vô CIA xong lắp luôn cái số ta CIA mà mang nét tiết à họ bỏ nó mơ nè xong lắp luôn CIA các bạn đang ta CIA xây phỏng CIA càng xây bê bằng xây phỏng ọt vô bộ hay vô cái xong lắp đó cái chư bếch thức bạc cái bếch cái xong lắp đó kìm CIA bấm chăng ở đôi cái slap cho bớt slap của mọi người từ đây hô ở bên slap cho cái thứ hô bên đó ta thôi thôi lơ mà bỏ à không ai ăn năng nói gì còn lồng ngón hô cái bà slap bà slap mai ở ấy slap mai ở ấy bỏ à bộ không ai khó mà lấy bạn bị chia chốn đa tuần không biết đấy cứ thế vô không ai ai chỉ mang sẽ sợ tới cái lan của cô bỏ hôm nay được lớp của cô hôn bộ
thơ mệnh ta khó quyết tư hôn trộm chạy khám mạng. Ngớ bối bay mùi, bối bí bay bì, nó lên chân thơ mệnh, bố, tôi tăng tăng hồ. Đối chứ này, bất tư ca đã cao đoàn bảo mạng ngày này, cứ đòi xa phạm bê chi chôn bảo cao lãng, đồ mình oi phương tiến châu rũ bảo cháu nọt, bàn bảo cao đường nâng. Đó, thì mình chẳng tự bảo cháu tế, bốn thế, bạc mùi được cái bình chất lọ bỏ hai tự bật kế này. Thì ta, lúc bảo khám bế tới ta, anh tâu, bốn là cú khổ bêm của bàm, thấy chẳng ạ, được chứ? Bốn bảo chú ở xí xa rấy mùi như thế, để bòm tần nọt, kè tầm râu, thức bảo cầm. Thà, khám ai nó không sốc, nông bảo tế cầm bảo chìa nâng, thơ bờ hi cá tự bỏ cháu nọt. Đấy, thơ bờ hi cá bạn thấy tự ọt tự bỏ cháu nọt, thơ bờ hi cá tự bỏ cháu nọt mà này thơ mệnh. Bờ thơ bờ hi cá mình tự bỏ cháu nọt đang trâu, thơ bờ hi cá bỏ cháu nọt. À lúc, bình thức là nguyên xâm lệnh bờ chú ở xí xa rấy ấy, hay dì là nguyên, là dì thơ mệnh nâng. Bòm tự nọt, bờ thơ bờ hi cá bạn thấy tự ọt tự bỏ cháu nọt đấy. Ai thơ bí cá tự bỏ cháu nọt, dây bòm cháu nọt, đến nó mẹ chúc bói như vậy. Rồi, thoa lư, mình nên tích những lư chừng. Dây nó nghĩa ọt sá bạc. Ở thơ, không hẳn sốc, thơ bí cá mình tự bỏ cháu nọt. Rư có thơ mẹ tự, mình thơ bí cá để tự bỏ cháu nọt, hắn nóng mặt trâu. Thế chồng dây thám mẹ nâng. Vậy tôi sẽ, rương bất tử ca để cắt lăng bổ mạng khai đi. Rồi xa bậc cả là đòi bạc chi chôn khuôn ảnh. Bất kỳ mà nói phương tiên tự bỏ cháu nọt. Thế là tôi bác bảo tiết hả? Ôi phương tiên tự tự và cũng phây thật cái rầm nại và ẩm nại tế bộ. Xong khán bậc nạ bạc xong cổ chết bậc bạch hẹn cái này hỏi. Mà nói cái bậc bình pháp. Ôi phương tiên tự mở rộp thầm mây tế. Bạn xâm lên khá. Ôi miên xâm lên khá nông rộn sập hết tới bởi lọ. Ôi ơn ra chết cái mơ thả bậc nhiều bài tự rộn tự lê hái. Ấy bỏ sát trầm trâu hát kì ách tự trú sôl. Ấy ta bỏ sát trầm trâu dô bài vật tự biệt lê kì nâng miên xùm lê khá nâng mà nói kì rô mỏ sát nâng kì ta bỏ sát trầm trâu kì ách trú sôl ấy. Ấy kùm ôi dô lìa lõm thả kì mình trú sôl kì mình lê EBA và to tiết mà phê bia rối và nó bắt sơ bia rối kìm lê tăng ọ mà ổ tù hò kìm lê tăng ọ. Ây thà, ai khuôn thà, em lê ọ tất. Nếu ta vô văn từ lụa nửa rộp đá bán đi. Vẫn còn mong buồn bởi năng. Bạp chê chuyên tờ vô lắm. Rông chạc kê mô xí sọ khô mai năng. Họp rồi rộp bọn công chạc năng. Đôi xa EBA năng ai. Kì chìm lên chả ơn đôi xa ọt vô buồn tờ. Hay ta cái vô bọn cái đọc khuôn chênh tặng ọ. Hay khuôn ấy từ tôi khó trâu. Hay cái đạc tôn là cam đồ bộ côn mà nè mà nè. Để thôi ôi đồ bọc chia tập tay nhưng on the right. Bộ cái ọt tục tê. Hay tức bí dư chi bí thiên là cam bọc bạc chia chôn tặng ọ. Thơ nâng. Hay thơ chắc bạp thức ấy nâng cái đạc tôn là cam cái khó chắc bạp tặng ọ. Bộ. Sự thị bộ rốt bỏ hạch đôi. Miền ca ta bộ cách theo được thuở thì bộ thị ná của bộ thị đôi khi này chẳng cái sự thị bộ rốt. Trong lộ sự thị bộ rốt tiết này, trong đạo tuần là cam kê bỏ khom kê tự bỏ. Cô khử viên của anh có đó cái thứ chứ bạm. Hãy sập hề nóng tự kích ra sập hề cũng thơ tình mộng. Tình mộng chẳng chạp á. Đó cái chết lưu bản đá. Nó. Tôi bây giờ nào mà công ta mà rối phía rối. Thơ nó ọt trâu thì thơ sẽ bạp thơ bạp kì nó ọt trâu thì. Bọc luôn đấy này là đá ấm này nè. Mà ôi phương tiên tớ này bỏ ôi cái tớ tớ cái tớ bỏ cái ôn mình cũng. Ông bạch bạc hòm ấy. Hay thơ sẽ bạp thơ bạp cái tiết á. Bạp chìa chôn thơ bạp chờ nà. Nẹ xa lạp chờ nà. Xâm lạp kì chờ nà. Đó, bạp chế chân xâm lạc cái chở này. Ây, nạ bạch chăng, bố rọt khả mẹ ta đăng ta thức ca mình trâm trấu, mình ói bố cam bạch chế bàn sốc, ta chặt bạch thiên là ca. Ông nai bạch chế bố rọt.
mấy bà cầm lớn đi, bà phơi sáp bò, bò phơi sáp ăn lại chết tu sôi là phơi sáp, cái kỳ rí con mà bị phục lúc kỳ rí con bà bị chết chôn, vấn thế mưa nghe cái thèm tiền, cái mình chui không ai cái mình trong bàn ấy bị không ai té, trong ấy không ai ấy cái đấy trầm trớ, vấn mưa nghe thấy cái thèm tiền nó gì nhiều bài khác về lần cho, về lần về chạm xong đấy cả lưu số nhiều bài đây. Lộp thị bò rọt bọc luôn. Hay bọc kè này, bọc kè mà lộp lực kia ngô. Thơ ý các bạn, à tiết đáy chứ, mình lưu tiết đáy với em. Bố, anh dây khó của tiết đáy đáy đó. Hay ớ nè, hay ớ. Đúng. Hay mình chạp hay ớ mà. Dây khó là tế tiết đáy. Đấy, chó là chó. Đấy, mình lại là ngô nghe là khá chết đáy chứ. Bạn mới tiết đáy ở tiết đáy, bị chư chết cũng đắc. Bạn mình chư chết đi. Tết đấy, ở bó xa tố như vậy. Bạn bây giờ chốn bồn nấu tới thư ạc rõ to to tiết. Khuôn ấy, ở hôm nay cháy, thư tốt tiết. Thư tốt tiết. Cái ớt tốt thế, nhưng thư bạp cái chớn à. Lốp tiếp nước chớn này. Thư ấy các bạn này, trong ni tìm món, cái thằng ni tìm món của mình ni tìm rõ thế. Nhưng vừa, lớp bài màu, một cực sạch nà bình. Xên một ní khả đôi lọ bố hay từ thơ càng xuống thòm cá. Mình đăng đấy. Mình đăng thả vì dụ vụt rụng từ tròn chương đấy. Bỏ chưa cực sạch nà bà kì chưa thả chưa bật. Hãy khôn bí tờ ô nông Facebook, nông YouTube ấy. Từ tay thì tay chỉ rương mối bằng áp bút sạch nà. Rốt là dụ bút sạch nà cho nó rộ xếp lương nông nổ bảo vệ của đòi oi phùng bộ phù miệt đa tù miệt phù miệt là chồn miệt đây của chồn ăn tết mối lúc sặc vì bố hết sặc tới cái đây chồn cứ thứ đa tù là khơi phơi pí phơi mối từ can than nổ phơi mối từ can hàng cứ sát na rồi ăn cho cứ sát năng chồn than xua rồi ta bán sau ai ai mối chồn nổ sau mấy bộ phốt ống mình chụp mình chưa cứ sạch ná có sẽ ăn rượu đấy rồi phơi che coi phơi sạch coi phơi che mà nước nó Facebook sao chưa tới khởi nhỉ bộ cứ sao bằng áp sạch ná kì sạch ná được tì bộ cứ nữa em đứng đây cứ không ai bị chưa cái tay của họ nữa bọc ra nữa chưa chứ nghe bộ phốt chưa bộ có sạch ăn bị bả lại bả lội đi ấy dụ bốn chôn rỗ đá bỏ chôn rỗ này luôn đây bằng áp kia chứ thứ ba áp kia mua bằng cách cái chôn cái khôi cái dụ cái anh thèn rỗ ai nè anh nè scam phải bắt luôn là cọ à cướp sát sát nè ấy khâu sát ban là chôn chết phải tay đấy rồi chết chết sờ rái khôi ngồi triệt về ai sơn than chỉ là bám rom chiêng nung chạm vịt ố bỏ ấy chúa cứ rom nổi rỗ nữa khoa ở mơ khơi cô ở dây bàn ấy chẳng chê khô xa xâm mày muốn miền chẳng ấy bởi chẳng ở đây bộ cử tớ mạch bà cát bê tê cử ở phạm đê ở phư mà chia ở chư sạp tờ rô mà đâu thơ chẳng bàn đấy bần tài ấy kê ọt bằng áp xa xác nà ấy mày chư ấy chư tờ kê ọt mê rì con bần là ấy tôi vô một bút rút tôi chọn này nè nãy anh mưa nghe sát na tôi thấy này ấy cứ sát tôi vô nâng bút sát na slow đây anh thưa anh là anh bộ pháp bôn mưu sư lâm mà nãy anh có bắt co là không có bắt co là không anh mưa sát na mưu sư lâm mà Islam không ai có slow đây nâng bụi bút sát na đây rích bôn bút sát na đi khởi bóng bôn Islam có đấy cứ sát na đối với cái Phật sát na, anh em từ chưa cứ từ ở chôn Phật rục sân, ba cái chưa ta chôn miền, mình chẳng phải lòng cái chôn rục thọt của Phật ông của chỉ một câu bỏ sót, ấy mưa nghe chắc sọc cái cứ sát na, tại nơi thừa cọ chẳng á, ta hội luôn đấy, tòa la ca không ai nói nghiêm đấy. Bố, mình là ca mối xử mạng cắt thế kỷ đấy.
tôi từ vấn đề sai cái đấy tôi là cái này sốc hẳn bởi tôi là cái ớt ấy cái đấy tôi là cái ảy dụt thô nâng sốc không ai ớt ớt rồi liền nếu khó tôi sẽ trâu khó nâng khó bởi nà nâng khó là dễ rương nâng mùi bởi rương mùi thế này dễ cực sản là dễ chứ bởi ta chăm tí chăm dễ bởi nà bởi chỗ mọt thân dễ cực sản này dô bởi phút rút tôi chọn đang bây giờ chưa thấy luôn cho Krishna nam ấy, ấy giờ xa xa luôn ấy cái ta luôn thời chân đấy, ta anh nhà thôi không ai để chặt cả chấm bốc Krishna nam thằng mày, bậy mày, bữa ta bốc Krishna chết Krishna bỏ rót, hay bỏ rót thế, Krishna mỗi mười người bốc Krishna, ta chặt thiên cả em chặt, chỉ mỗi Krishna, hả? Tăng sức cầm việc khóc cùng mơ nghe sản án tử tế, mơ nghe bụt sản án. Bởi bọn phụ ổn sản án ít sáp đêm đê, nơi chung bụt bụt sản án đêm đê bạc cũng kích nê tế. Cái thứ ấy, cái thứ ta sản án kê tế gọt bạc bột bụt sản án tế, cơ nước bạc bột bụt sản án bỏng. Bởi không kê ở chứ, ở chôn bạc bụt rút, ta tâm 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 nè ai lộp được Muslim ở này có bắt co là bộ cứ có bắt co là hay Phật sa na Phật ham mà nói biệt biệt nam bên cứ sáng là tây nên à có mọi biệt biệt so với sát thế chán của mọi sầm nào thời tiện bộ nhé và na từ ba ta về ra mình đi đó sờ pram tim môi mà tục ham mọi pháp Phật biệt biệt kia ở cái bản miền tục đó là xa khốn mình ơi sốc là cái ơi tục kê nó bây giờ lỗi ham tặng ồ oh, có mọi biệt biệt cái này dương cận mọi chắc chỉ sạp được cái này đi được chứ nè mình tự biệt biệt cái thèm thế đây nên vô bài cái đó mà tự biệt biệt mình núp ở liệu rộng tục biệt thế tại sao khuôn này mua vào cạnh kê tôi bạp chế chôn xong anh cũng mua vào cạnh bộ rọt không ai là chắp đã cúc đã chỉ vã cho thơ rôm cũng nứt các bọt nhục nhục ấy có không biết được ấy sao vừa vào cả đường con CIA là phải có hóm được của mà nhà tiết CIA đấy họ còn họ mơ nhà sầm lấp một lúc cái class gọi là CIA say vào ăn vô vào đó là chư bị chọc chạp với cái thứ ba bị chạp sầm chạp đó à, khi ông CIA hay cả sự gì hù nấm mới vậy đúng với sầm lấp tôi bây giờ nè bây CIA nói thôi bây sầm lấp bị chạp bị chứng một thứ ba bây giờ nè bơ ở đó bạn bây giờ cho thời chẳng tiền rôm cũng nứt các bạn nay chưa xong đường xi rôm cũng nứt các bạn xong xi mình các bạn thế à luôn ai chọn cái các bạn thế bố chọn cái thằng các bạn bây chìm non bố nâng chìm non là cái gì chết thà thôi nay anh mới nói nay thời các bạn này vẫn là anh đừng tới từ tu tàn cam mình này hôm nay hay nay từ miền tổ tiền bạn bây giờ chốn thôi à, khóa chớn à, bố. Ừ. À, lúc chứ mua bà cái kia mình ơi phương tiên dương rộng bà chân hót. Đôi khi mình xùm lên khá. Bà bạc kế, đôi khi nâng bà chân hót, nó tớ của nâng bò nhà nào đấy. Cái pinh chật ở mũi nó, bà xương tiên nó, lúc bà bên kia nó lấy ở tớ bò ở nà. Tớ thư chứ bà đã tốt là cảm kì ăn miền tổ. Mình miền ca tắp bà cách thì tớ thôi để chia sử thị bọn cháu chỉ là thị bọc bọn rộn. Vậy bà kìm tớ ăn miền tốt đi. Miền ca tập cách đi. Ấy, thơ tốt khơi tiệt. Ủa? Rồi bông thơ tốt khơi dù ở tớ sập hề. Tớ sập hề. Sập hề thơ ấy. Miền chết là hay. À, dì mà chung bạ. Đã tư mơ thì thơ. Tớ vệ nhạy mơ thì thơ trầm trầu. Miền thơ hay. À, thế là nâng. Tê tình mộng mà kìa nâng. Cái chạy cái lực đó nó sắp hết vẫn sắp hết chết được cả năm nay xây xì vẹt khai riêng thơ bạc riêng mình còn cả bây giờ thì thôi chung được chế riêng thì đó là bộ sắp hết nè là cái ở đây sắp hết rồi là cái tham thơ tam cái liền ta năm nay luôn để sắp hết tầm nàng riêng nè cả bây riêng nè cả bây ớt nè ai chỉ ta hay ở tam kia đó thứ ba bảy rồi thứ bảy bảy rồi,
đăng vậy về các sản phẩm nhiều bài và đường sát sa đường cừu mình những vậy về bờ và tự bờ phạm chi chôn thức bạc việc mai bảy và nhiều bài sẵn mình tuân cừu sáng là lấy vừa về chậm mà ngày chậm về phải lên về chôn bờ bột ruộng ao kỳ chôn bột ruộng bằng khôn chứ thả kỳ chưa cừu miền hàng từ khỏi mưa nghe sát sa từ tây đấy mưa nghe lốp xìm lốp đấy à bộ cừu nên sọc mái đấy ក្រឹកខ្មែរណាក្រឹកខ្មែរនេះតើមើងងាយពុទ្ធសាសនាហើយតើក្រសួងធម្មការតំណាងសាសនាខ្មែរពុទ្ធសាសនាជាសាសនារបស់រដ្ឋការពារសាសនាទេពុទ្ធអត់ទេហើយសេចក្ដីមនីនោះធ្វើអីគេធ្វើមើងងាយសាសនាខ្លួននៅស្ងៀមហ្នឹងស្លប់បោះហ្នឹងអានោះមួយហើយយាអន្តិតអន្តិតសឹកទៅមើង cái ôi lùi chờ nó từ bẩm ra cứ sát nát đó hay mà mưa ngay phút sát nát với nhỉ miền đấy đây lưu kịp ra thoát đây miền miền ăn tết khá nữa á lùi vô lùi một ở thượng bạc phút sát nát mưa ngay phút sát nát này bởi kê chìm nưa không phút phút chứ bạc lo tôi ở bà họp lên cái ọt ọt cái ọt tù lên ọt mưa ngay ศาสนาที่ครูของខ្លួនเองเด้บ่มื้อจ้าบ่อ่านตึดนั่นสิบายเรียกกันบ่ออบายประมาณเรียกขมายออยบายออกประมาณให้ខ្លួនสึกទៅสิลุยเกตัวมื้อไงพุทธศาสนาเว้ยมื้อไงเนี่ยออยบายน่ะไอ้นั้นถ้าไม่จ้าออยบายสิอันนั้นสิไอ้บัวตัวสอนจำเอ้อรอดโจลเกตมื้อไงไปสอบวิ่งบ่ ពូអន្តិតណាតែមានទេណានឹងអានឹងទៅចាត់ការបើចាត់ការវាច្បាស់វាវាភ្លេចខ្លួនហួសហេតុអើអាលុយយធំភ្លេចខ្លួនពូអឺឯសាសនានោះល្អជាងតើណាហើយពុទ្ធសាសនាមិនវិជ្ជាថាណាអីខុសណាអីតើអត់ប្រសងអត់នឹកឯងមានខ្លះនឹងសួងសុខាថាឃើញមិនចង់ធ្វើច្បាប់មួយ ក៏អំពើងាយសាសនាទៅទៅមិននិយាយគឺទេនិយាយពុទ្ធសាសនាវិញពុទ្ធសាសនាមិនដែលបៀតបៀនគេទេសូមបីសត្វទេឆានប្រពុតមកឲ្យសម្លាប់ផងមានសិលប្រាំទៅបាណាតិបាតាវេរមណីសូមបីមនុស្សមិនឲ្យសម្លាប់ទេសូមបីសត្វទេឆានលោកមកឲ្យសម្លាប់ទៀតណាព្រះល្អដល់ហ្មងឯងល្អដល់កំពូលមកទៅមកឲ្យប៉ះពតលោកគេបៀតបៀនគេបើមិនឲ្យសុខលោកគេកុំឲ្យទុកលោកគេនឹងពុទ្ធសាសនាមានទេ ច្បាស់ណាស់ហើយបណ្ដឹងហើយបរិសុទ្ធបណ្ដឹងហើយគឺសាសនាវិជ្ជាប្រពុតដាក់ជនរួមមិនជាគ្រឹះមិនជាហើយវីដេអូមួយមើលនៅ Facebook YouTube ឃើញហើយភូមិមេអាមួយនោះបួសហើយសឹកទៅវិញហើយទៅចូលគ្រឹះហើយមើលងាយប្រពុតសាសនាផងដល់ឲ្យដល់តួសពឃើញ sai đấy vì chưa bật đứt đấy rồi à con nó cái bật đứt bàn đó ấy là nãy có chưa à bật đứt đấy ôi bộ phút che nó rụa khơi đấy chưa chọc chém nè bộ ta cứ sao nào thời chừng vậy vậy đọt chân đấy đọt à con nó chân đấy nãy bật đứt sốt sạt ấy thưa mà như anh dạy tiện mười ngày bút sao nào ấy đấy bút sao nào ở bên bên kia đấy nè bên ai mưa ngày mưa sờ lấm có bớt co lỡ đúng không có bớt co lỡ nữa ai mưa ngày tập bút sanh nữa sốt sáng ấy vâng ấy à cứ sanh nữa nó khả năng được khai đàng một sâm lại khâu sơn nón được bổ mồ sanh nữa tặng óc một thứ ăn thịt than đỡ bị bổ bị nếu ở khăm ai bán sốt sơn thì phải cái này mình nói chấm băng nhiều bài gì khi em toàn trời này ấy Islam sa Muslim sa sna ke mau Krishna ke mau pan a krish khmae ne oh tang na tu ai mun atithan kadal ve te oh po kae na bo pan a krish atai ke mau a krish khmae ot te tang ra ai tang hu to chang ban te de kon ot ot ai no problem ba ko bo
nâng dây ở đăng dây cứ sát na phong dây cái ở chôn và bút thủ Buddha sư sư của Buddha chôn ba cái chưa thay chiều cứ hướng miền chưa về về ở chạm lắm cái đấy mấy chạm thời chăng ở chưa sát na rồi ở cái chôn sát na bậc kê bộ cứ này à bộ cứ không ai đấy bỏ tiệm đó cầm đấy chỗ lại đây cầm đấy tại dù tôi có không ai sợ hào chẳng biết đâu phải luôn bộ sợ hào phải luôn ấy khô sa ban sa sa chọn chết biết tại được trả lại ấy mới khơi khơi cái rom rom được đọc bia hỏi số chui một lúc sấy nên bia này nát về chết thà đó bộ phần cái mình mới nghĩ tới ai chưa chưa tới cái ăn bốn đi vẫn còn mới nghĩ sa sa bộ phận นะพระพุทธฉบับล้วนน่ะอดมีสุภิจะปลมาจำนัดอดชื่อศาสนาละเตคือพระพุทธสิบกลบอสรอพระนิพพานพอตกจักชื่อสลับปุ๊บគ្មានศาสนาน่ะดอเลยปนมันเยนี้ได้ก็มันเยบ่ยพระศาสนาน่ะไอ้ปนศาสนาน่ะไอ้ก็มึงไงพุทธศาสนานะพุทธศาสนิกชนได้จัดการเนี่ยดักน้องเข้าไป ពុទ្ធសាសនាជាសាសនារបស់រដ្ឋទៅចាត់ការរឿងហ្នឹងស្មានយាយមិញហ្នឹងតែឲ្យជន់ពុទ្ធរូបពុទ្ធមានទេឲ្យជាសាសនាក្នុងឲ្យគេជន់ពុទ្ធរូបពុទ្ធមានហ្នឹងឯកសួងធម្មការហ្នឹងសេញមនីអឺអ្នកបួសដែរណាចូលកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងតើទៅពិនិត្យមើលតើជាសាសនាគ្រឹះហ្នឹងឲ្យជន់ពុទ្ធរូបពុទ្ធមានទេពោលគេប្រាប់ថាចាស់ទៀតជន់បើគេជឿថាចូលគ្រឹះមាន ไอ้คนมวยในเฟซบุ๊กบ่เคยไงดาตัวดดประพุทธรูปก็ถ้าจนรูปประพุทธอดชื่อคือจนรูปได้อดเพลิงใช่ประเดี๋ยวเมื่อได้เคยไงเมื่อได้เคยไงปุ๊บเมื่อเออเธอดอมนั่งไงปุ๊บคือนั่งแต่จัดการแบบตุลาการขมายจัดการแบบไม่ปะปอลศาสนาเนี่ยจัดการแบบไม่ พวกคริสต์ศาสนาสกหมายนั่นนึ่งไปนึ่งปุ่งหอมปุ่งเฉียงเด้อไอ้เธอศาสนาว่าตีอันเป็นปะปอลเนี่ยตีสกสูงเนี่ยอาตมาใหญ่ท้องคอยบองโอนอิสลามอันเป็นปะปอลพุทธศาสนาโกรธอ้างพุทธศาสนาก็อ้างบองโอนอิสลามอิสลามก็อ้างเนี่ยพุทธศาสนาอันเป็นปะปอลเนี่ยเป็นอะไรคือเนี่ยโอ้นั่นคือมัน บ่สอดเกณฑ์นะหอมเชียงหอมเชียงบ่สอดมันโจกันมันโจกหมู่พุทธศาสนาบ่เออไอ้เธอจังเธอเติ้งนะเธอไอ้เธอเติ้งน่ะไอ้เธอปั้นกับปะปอลศาสนาตะเตยปะปอลพุทธศาสนาเกิดจัดประเทศกายบัดเออนั่นค่อยปีนั่นเคยโยปะปุตตุปุตตุดดถ้าปุตตุอดชื่อคือจะเช็คตรงนรกบ่เล่นจังบ่ เมื่อเราเหลืองเลี้ยงอยู่ปุ๊บอันนี้ยังสกายปะนะอ่าอ่าเนี่ยน่าเชื่อคือศาสนาไหนจนปุ๊บรู้ไว้บ่จนมาเชื่อท่านไหนเชื่อคือเหมือนไปเทิดโหดศาสนาเนี่ยมันโลกสถิตมันนะนะพวกคือนั่งไงคือขมายนะคือบ่อเต้ทำได้ไม่ได้ลือเต้เนื้อบ่อเต้เด้อได้ลือเชียงไงปุ๊บปนักคือขมายนั่นคลังคือขมายก็หอมก็เขาสำลับขมายจังอ่อนจังเปลี่ยนก็ ลงงงเป็นลงงงไปเช็ดรู้เรื่องนั่งเจ็ดในยุ่งกลุ่นไอ้แบบไหนไอ้ไปโจ้ไอ้เมืองเงยเจ็ดไอ้การตัดนักล่าโจ้ครึ่งนั่งแต่โฆษณาไอ้เกย์นั่งไปยัดอเมริกันอ่านลอยประมาณดอลลาร์รอบเลียนก็ลอยมันสมาเมืองเงยเจ็ดไอ้เด็กเงยพุทธศาสนาไปยัดอเมริกันไอ้ป้าไปเจ็ดชนก็ปงเมืองเงยเรีย ปงเมืองไงเรียกมันอ้อยเพลิงเตียนโจมแล้วบางทีตาจังเดินบ่อยนาได้จังเกมเตอร์บ่อยได้บ่บ่บ่คล้องไปเต้ก็เกวียนความไหมฮะตั้งขมาข่าวสกไปของสกเลยเกวียนความไอ้ปัจจุบันสิสไรตอนเย่เตอร์สมได้เย่ครูนเย่ท่าขมาของสกเธอไปฮีกาเตอร์บ่อยชนอดไม่เย่จังสลับไม่บานแต่เธอไปฮีกาอ้อเตอร์บ่อยชนอดเอ ว่าถ้ามันเธอไปฮีกาเต้ก็เตอร์บ่อยชนอดนั่งมันบ้านตรมตรมตรมไอ้ยี่เตอร์
kè xâm đầy lưng vinh bờ chọn dây thăm mấy cái lấy lưng. Bờ. À, nóng bôi hay, hay cứ xa xa thì dây, bản thân ta tích chân dây và lâu đọt bế là dây nóng hào ấy đó. Cứ thà, nên là chưa cứ xa xa ở chọn, vô bột đồ ở chọn sân bờ mần chọn thì cái ọt chư rồi. Ọt chư thà chôn cứ rồi. À, nâng, miền đấy, xong xô khám ai đấy. Bà cứ khám ai đó. Bởi mơ mơ, bà cây này, chiết ái cứ bà cây này, châu cái cứ phát luôn, vui bà hà chiết ái. Bố, à cứ khám ai, đôi nó khai vật đá thoa như thế, xâm lạch khâu sở nón. Từ thí xâm mông xâm nó khai vật đá thoa nâng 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 nâng. Từ tí xa bà dô khám ai, chiết nâng. Ờ, hay, bố, cứ khám ai nó ọt màu chỗ luôn thật. Mình ăn thịt than của đá về đây nào thơ. Ồ, vì này tăng à. Rồi thơ tăng tăng khô. Ờ, xâm lắp chết ai mà bộ. Châu lên là châu khô. Ờ, châu không phải có hóm. Cái ai quay mà lại bộ ấy. Mình cầm tích. Mà ấy thì cầm tích âu thì cứ cầm tích khám mạng. Thất tha tam cái liệm bộ. Ăn mình tỏ xù. Cái lồ ngô người xảy ra lồ ngô người bái mấy nâng. Bố, thứ đó là năng, hay ăn tết để chôn cử, từ khô xa ở cử này. Vậy mấy năng, dù lưu dì thông, lịch, ở đoàn của tệ, luôn cho bố phụt xa nà để bố, mong màn xa nám, bốn phạm xa nám, bốn đọc xa nám, xì bài rì hỏi, bà nay mỗi ngày rì hỏi bình. Hả, ăn tết nè, tết để chôn cử này, từ khô xa ở cử này. Hay là cử về chôn lưu chôn cả, chui ở riêng sâu đấy, vẫn là vô và giói tầng ở khô xa ở xa xa cử. Anh đang mến chui đấy, xí xin rùl. Anh chẳng ấy, xí xin rùl. Ở tôi bấm ra kê. Anh ấy, riêng là bóng ổn dụ bởi chốn. Ở ta bảo ổn lối ấy, tôi bấm ra cử xa xa bây bà hát, bà phút xa xa bình tế chọc ta cùng thờ. Nó bạp thông ổn à, bạp thông ổn à, bộ. Bạp nguồn là miền bánh hai cháu nó thôi dây phần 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 liền đến còn ở phần nắng hay mình bạch chạy tiết đấy dây tôi nồng quê nhé chạy đây không phải làm bạch bạch mấy tiết bạch chạy tới phần đầu ở bên mình vừa khôi internet đã tâm xuống dây hỏi tới nè chạy mới tới chụp thông mạnh để tí tử bốn bốn. Thì thôi là từ mục tiêu ở chỗ Internet viết đó ở số. Vẫn là mình chạm bị xa bởi chế dù bởi tay không ai pin lại chiếc bởi rô hoa bởi rô con mà bị khóa chật hãy xóm ở con dù bởi tay pin lại mô bị chân đà mối hay mối tiết bị trò này chú bởi rô tiết chú bởi rô tiết nè bởi ai rút ra sát đấy nè, bỏ sát, xong thì nó rì khám ai, ai chiêng bị rô tiết bỏ, ai mình chiêng lấy ai xe xe tiết, xe này hạ ai, làm đăng đến xe hạ xe tiết, bần phá dù dù bút, dù chiêng bút, sát nà mối thì khởi lõ, dù mà chạm mấy nhắn bỏ, bởi khắc khởi, nông Facebook, nông Facebook khởi bỏ, dù bởi tay bí nè, rút sát tiết nè, cái xâm lên bị rốt tiết. Và thầy dù mà chạy ổ côn dù bà tay bì nạn nó phóng hay ổ côn côn hôn phê nâng chết tay lực đồng càng bút sát ná xôm sở xa chẳng bố càng lực đồng càng bút sát ná cứ phê nhìn chung mỗi chết này xô nà vết dù dịch xô nà vết dù dịch xôm ổ côn phê nạ ổ bàn tay nó phóng lên phê nó phóng xuống mọc của nó bàn lực đồng lại Phật sát nà bộ thầy sát nà bỏ chết dương bộ thầy bộ Phật rô sọp sát ở bàn bàn lại bình biến Phật chắc chứ sạp bộ mình là Phật sát nà mùi cốt mình lê lo mùi phục đồ tì hẹt bị cháy nó cắt chắc chứ sạp tì tì và nó còn nên vô bài khá sát sát nà khá mấy em dễ bộ vô bài khá sát sát nà khá như nghe này dân bình bình vừa khôi cho internet đã ở xuống rồi chạm lòng với nhau bình gì
làng vĩnh họt đại như làng vĩnh bộ bây chăng đợi cho bên đằng chậm sai to tiết rồi mình bên nước làng vĩnh mấy nên dây bị cư sát na đây mưa ngày put sát na cư sát na không ai bộ nước bỏ tiết chỗ lại đây ông đằng đây bộ vẫn bỏ tiết đây lứ bằng áp put sát này ở đây bộ từ lúc khắc xoay cùng lỗ nữa cứ cái ớt bà càng này ấy cứ nghe ô bà càng bỏ sọt ra luôn anh bỏ sọt ra bỏ sọt tàu từ bà chìm chắc chú ý đừng bà nơi ná thì bà chú ý này chú ý này bân này thử cái đó cái ớt đi con này bân này cũng mươi ngày bút sát ra đấy dân ấy cứ xuống thăm một ca tôi sẵn kết mơ ôi chôn bút lũ bút mươi đấy bút đó dây chân chả nó hay bút tôi chặt ca hướng nâng tô la ca tôi chặt ca hướng nâng khó chứ bạp á mọi sản nà nà mươi ngày sản nà nà thì khó chứ bạp rồi nâng xuống thăm một ca ấy xây mình đi để lộ bổ hiến rồi ấy sắc tôi thử khang xuống thăm một ca nâng tôi chặt ca hướng nâng đó chặt ca hướng nâng sẵn kết mơ ấy tôi bên thơ lấy như thế mưa người sát sát bỏ chết xong khá là buồn vụ cử năng ạ ấy vì tôi ô môi đột đủ bộ phút năng ạ chôn rỗ mình chưa cử bộ tôi chặt cả rừng năng tôi đọa chanh bầm lại bạc bỏ sát là kì rồi đọa chanh này tôi mới được thiên cả tôi chặt cả rồi chúc bác lo chẳng thơ cả từ tu khâu trâu sẽ bắt rồi đây hay mình bàn chạ xâm lấy chi riêng bồn xạ và chia cả nhà pi nạn không còn chẳng sống o con cha này sống chun po ở cả nhà pi nạn yên sâu là bàn chạ đằng bàn po nặng po thọ tiết miền sọc phèo lò po vậy ta hay rút xa tiết này cả nhà pi nạn lắm hay xâm lấy bị rút tiết po này bởi khá mơ nó Facebook khơi chuyện bồn xa và chia bản ra dùm chạy nó bởi chuyện xe này hả làm ở dùm chạy đi mình chuyện xe này hả ta vẫn khơi xâm lên bởi rô tù ấy play như con ba nè play nâng bởi lên lõ bởi lưu đó là xa xông ở con nè play nữa nâng ấy cái nhà bị nè nâng bồn ở con bị chùm ngài bởi chuyện xông cái này chọc nâng chọc nâng xôm chọp này xôm học con thank you